باش نبداو الفينومين ديليكتريزاسيون. هو بالنسبه لكم درس قديم جديد، بما انه انتم شفتوه شويه في النافيام اني، احنا ممكن نتعمقوا شويه، اما تقريبا برشا حاجات شفتوهم من اول. معناها باش يكون هو درس سو فورم دون رابيل اكثر منه باش يكون حاجات جديده. داكوردو. دونك اون فا كومونسي بار mise en évidence. Pour cela, on va faire deux expériences simples. سبق انه عملتوهم وتنجموا تعملوهم توا انتم قدامكم. ممكن تاخذوا ان ستيلو والا تاخذوا ان ريغل. دونك اول حاجه باش نعملوا on va approcher une règle en plastique de petits morceaux de papier. Donc tout simple, expérience simple سبق انه عملتها وتنجموا تشوفها. Donc بعدين on va prendre la même règle mais on frotte cette règle puis on l'approche de petits morceaux de papier. Donc normalement que peut-on observer lorsqu'on approche une règle en plastique de petits morceaux de papier. Donc نحكي على l'expérience الاولانيه. مريم. Mariam, oui. Allez-y, Mariam. On remarque que les petits morceaux de papier s'approchent à la règle en plastique. Tu parles de la deuxième expérience. Oui. Je parle de la première expérience, moi. Lorsque la règle n'est pas frottée. N'est pas frottée, oui. Ouais. Il n'y a aucune فماش حتى تفاعل معناها. Ok, donc lorsqu'on approche une règle en plastique non frottée des petits morceaux de papier, on observe interaction مبدئيا. donc l'interaction تنحكيو عليها بعد هي تنجم تكون répulsion والا attraction. مبدئيا il n'y a aucune action entre la règle et le papier. D'accord. هذا بالنسبه للاكسبيريونس الاولانيه. Maintenant on parle de la deuxième expérience. La différence entre la première et la deuxième expérience c'est qu'on frotte. donc وهنا نسطروا كلمه frotte. On frotte la règle. D'accord. Donc, que peut-on observer lorsqu'on frotte la règle et on l'approche de petits morceaux de papier? Lorsqu'on approche une règle en plastique frotté, les petits morceaux, les petits morceaux s'approchent du règle. Oui, c'est bien. Donc, il y a une interaction entre les papiers et la règle, mais suite à un frottement. D'accord? Donc, on va passer maintenant aux deuxième expérience. Donc, deuxième expérience, on va refaire une autre expérience. Donc, on approche une baguette en verre d'une boule de pendule. Donc, je parle pendule électrostatique. Elle est formée d'une boule légère, un fil, comme vous voyez. Donc, on approche aussi une baguette en verre, mais non frottée aussi. Donc, deuxième partie. Donc, on va frotter cette baguette en verre, puis on l'approche de la boule. Donc, comme vous remarquez, donc, que peut-on observer? Donc, on va parler maintenant de deux expériences en même temps. Allez-y, je vous écoute. Au début de l'expérience, on remarque qu'il n'y a aucune action. Oui. Oui, avec la baguette en verre frottée, on remarque qu'il y a une action que la boule s'approche de la baguette. C'est très bien. Donc, c'est très bien. Donc, lorsqu'on approche une baguette en verre frottée d'une pendule, on observe qu'il y a une attraction avec la boule. Donc, il y a une interaction entre la boule. Donc, conclusion. Que peut-on conclure maintenant de deux expériences? Lorsqu'on frotte quelque chose, il y a une interaction qui va être réalisée. Oui, mais précisément, un autre phénomène اللي انتم زاد شفتوه في السيتيام اني. donc deux corps qui il y a interaction entre deux corps. وهنا نحكي على المغانط كان تتذكروا معناها les aimants. Mais le corps frotté, il va attirer du corps léger. Oui, il y a une attraction. Il y a une attraction. Donc la conclusion, donc on va conclure. Donc la règle en plastique et la baguette en verre frottée sont devenus capables d'attirer les corps légers. Mais ils sont capables d'attirer le corps léger suite à un frottement. Donc oui. On dit que la règle et la baguette sont électrisées ou bien chargées d'électricité, c'est-à-dire portent de charge électrique. كان تتذكروا في النافيام اني انتم تقولوا وي يحملون شحنه كهربائيه. صحيح. والتي يحملوا شحنه. La règle en plastique et la baguette en verre frottée sont devenues capables d'attirer le corps léger. Ou définition qu'on dit capable d'attirer le corps léger suite au phénomène du frottement. إذا كان suite à un phénomène تنشوفوا بعد فما d'autres modes d'électrisation mais نحكي على الفروتمون suite au frottement attire le corps léger. نقولوا إنه la baguette ولا الكور نتاعنا est électrisé ou chargé d'électricité qui porte de charge électrique. Définition d'un corps électrisé maintenant.
بعد الكونكلوزيون بعد واحد شكون ينجم يعطينا مشروع نتاع ديفينيسيون نتاع ان كور الكتريزي. Quand on approche un corps électrisé avec un objet, il se réalise une attraction. Oui, mais je parle d'une définition maintenant. Oui, شكون معايا؟ مريم معك. مريم allez-y مريم. Un corps électrisé, c'est un corps qui est chargé des charges électriques et qui peut faire une attraction avec des autres corps. نصلح شويه عاود لي مريم خاطر باش نصلح لك شويه بشويه. عاود مريم. Donc, un corps électrisé est un corps qui porte des charges électriques et qui peut faire... مريم لحظة مبدئيا سي بون اللي قلته سي une définition. Un corps électrisé c'est un corps qui porte des charges électriques. داكور خاطر كنضيف الكلام اللي بعده يتطبق على حاجات اخرين دونك دوتر فينومان الكترومagnétique اتسيتيرا اللي مش هو داخل في الدرس نتاعنا مي كي تقول بالنسبه لنا ان كور الكتريزي ايت ان كور كي بورت دو شارج الكتريك ابسط ديفينيسيون نجموا نستعملها داكوردو ما نجمش نحكي على الفروتمون ما نجمش نقول ان كور الكتريزي ايت ان كور سويت ا اون فروتمون على خاطر فما دوتر مود ديلكتريزاسيون اللي احنا باش نشوفوهم بعدين دونك ما نربطوش الديفينيسيون دان كور الكتريزي بار الفروتمون كهو داكور دونك يكفي انه ناخذوا ان كور الكتريزي ايت ان كور كي بورت دو شارج الكتريك سي بون فوالا وصلنا للكونكلوزيون نعاود لا كونكلوزيون قلنا لا ريغل اون بلاستيك اي لا باغيت اون فير فروتي سون ديفينو كابابل داتيري لي كور ليجي دونك هنا فما دو مو كلي اللي لازمنا نشوفوهم هو انه اتيري دو كور ليجي وكلمه فروتي معناها اذا كان عندي ان كور وعملت له الفروتمون ولا كابابل داتيري دو كور ليجي في الحاله هذيك نقول الكور نتاعنا ولا شارجي اش معناها شارجي معناها الكتريزي معناها البورت دو شارج الكتريك وطبعا نحكيو واش معناها دي شارج اتسيتيرا نتعمقوا اكثر مبدئيا هذا بالنسبه لنا دونك لا ديفينيسيون اسهل ديفينيسيون بالنسبه لان كور الكتريزي هو انه ان كور الكتريزي او شارجي نقولوا الكتريزي والا كلمه شارجي ايت ان كور كي بورت دو شارج الكتريك نجموا نضيفوا حاجه اخرى ومريم جبدتها شويه من بكري ان كور الكتريزي او شارجي ايت ان كور كي بورت دو شارج الكتريك والا نزيدها نجموا نزيدوا نقولوا كابابل داتيري دو كور ليجي نجموا نضيفها اما لي مو كلي تاع ديفينيسيون تاعنا كي بورت دو شارج الكتريك remarque في الكاب capable d'attirer oui on peut écrire capable d'attirer de corps léger d'accord mais faites attention شفت هنا قلت capable d'attirer de corps léger ما قلتش لا قلت لا دي ميتو لا معادن لا حتى شيء خاطر سينو نولي ندخل في الفينومين دي الكترومagnétisme دونك دو كور ليجي نجم يكون بابيي نجم يكون نيمبورت كوا داكوردو ما نحددش معناها ماتيير معين في الريمارك اللي قدامكم دونك لي فروتمون اي لا كوز ديلكتريزاسيون مبدئيا اكسبيريونس 1 اكسبيريونس 2 اون ا يوتيليزي سولمون لو فروتمون دونك لي فروتمون هو لوريجين دو ليكتريزاسيون دو لا باغيت en verre et de la règle en plastique. حاجه اخرى ان كور qui n'est pas électrisé est un corps neutre donc هذوما دو مو سيونتيفيك و كلي هو كور شارجي وكور نون شارجي نولي نقولوا له كور نوتر نوتر سي ان كور qui n'est pas chargé واضح؟ واضح. باي. تيب دو شارج الكتريك ماتنو احنا تو حكينا قلنا انه سويت ا ان فروتمون دونك شو يولي عندنا ان كور كي بورت دو شارج الكتريك حبينا نشوفوا هنا في الاكسبيريونس هذه شنو هما لي شارج قداش فما من تيب دو شارج الكتريك دونك بور سيلا اش عملنا خذينا اكسبيريونس بسيطه دونك فروتون دو باغيت اون فير اي ان باتون دو ريزين ريزين هو اللي بونيت هو البلاستيك دور اللي مصنوعه منه مثلا البروسادون ولا دونك البلاستيك دور نوع من انواع البلاستيك دونك فروتون دو باغيت اون فير اي ان باتون دو ريزين دونك هنا عندنا 3 كور 2 فير واحد ريزين افيك لا لين عملنا الفروتمون دونك نورمالمون ابري فروتمون باش يوليو لي كور 3 كور نتاعنا شارجي دونك ولا عندنا 3 كور شارجي بعدين اش عملنا خذينا اون باغيت ايبونيت اي اون اوتر باغيت ايبونيت قربناهم من بعضهم من بعدها ايبونيت وفير اي فير فير quand nous avons deux corps ils sont les mêmes تبعت باهي باش نعطيهم لكم لو دو مو اللي باش نستعملوه هو التباعد هي ريبولسيون جاي من فيرب ريبوسي ريبولسيون والتقارب
تجاذب. Attirer, Attraction. attraction, c'est très bien. Donc attraction ou répulsion. Donc attraction et répulsion. هنا في الريمارك باش نحطهم لكم لي ريبونس، مي هذوما يعطيونا حاجتين مهمين برشا. الحاجه الاولانيه هو انه نشوف انه ايبونيت عندنا ريبولسيون، ايبونيت فير عندنا اتراكسيون، وعندنا فير ريبولسيون. شويه هيك رابيل القديمه هو انه الريبولسيون وقتاش توقع؟ وقت اللي يكونوا حاجتين ايدونتيك. لاتراكسيون توقع وقت اللي يكونوا حاجتين نون ايدونتيك، معناها حاجتين ديفيرون. دونك اول حاجه هنا باش نفهم انه lorsqu'on frotte deux baguettes en ébonite, les deux baguettes portent la même charge électrique. معناها انت كي تعمل frottement تاع baguette en verre par exemple, elle va porter une charge. كي تاخذ une autre baguette en verre, elle va porter la même charge. معناها مش تتبدل كل مره تاخذ une autre charge. donc charge portée par un corps تقعد ديما هي نفسها. الحاجه الثانيه نشوف انه ايبونيت يعطيني ريبولسيون، ايبونيت فير يعطيني اتراكسيون. دونك ايبونيت même charge, ébonite vert, charge différent. Donc, d'après ces trois expériences, que peut-on conclure? Oui. On peut conclure que le verre et l'ébonite n'ont pas la même charge. Ils sont de charges différentes. Et quand Oui, Marie. Mais شوف العنوان شنو؟ type de charge électrique. Donc, احنا هنا نحب نشوف قداش فما من type de charge électrique. حسب رايك. Deux charges différentes. C'est très bien. Donc, d'après l'expérience, on observe حاجتين. Une baguette en verre chargée repousse une autre baguette de verre chargée. Une baguette de résine chargée, اللي هو بالنسبة لنا ليبونيت وإلا الريزين c'est la même chose, attire une baguette de verre chargée. Donc, pour conclusion, donc, il existe deux types de charges électriques, car les corps électrisés peuvent s'attirer ou se repousser. Donc, mais le phénomène de répulsion ou l'attraction, on peut conclure que nous avons deux types de charges. Deux corps qui portent deux charges de même signe se repoussent, deux corps qui portent deux charges de signes différents s'attirent. Maintenant, deux types de charges, où les phénomènes d'interaction, ils peuvent répulsion, ils peuvent de même signe, ou ils peuvent attraction, ils peuvent des signes différents. Par convention maintenant, les charges portées par le verre frotté avec la laine sont positives. C'est-à-dire que c'est l'électricité vitrée. Toujours, le verre, lorsqu'il sera chargé, il porte une charge positive. On en déduit que les charges portées par les résines avec la laine sont négatives. هنا نسميها électricité résineuse. Normalement, احنا يكفي ان نكونوا نعرفوا حاجه واحده انه الفير فروتي توجور شارجي بوزيتيف، الباقي ما يهمناش فيه. علاش؟ على خاطر اون فا يوتيليزي الكونكلوزيون اللي استعملناها، يكون عندنا الفير كي شارجي بوزيتيفمون، نقربوا منه لوتر كور. سيل يا ريبولسيون معناها ميم سيني دو شارج اي بار سويت نقول راهو بوزيتيف، واذا كان اتراكسيون نقول راهو نيجاتيف. اون فا فير اون بتيت ابليكاسيون. دونك une application rapide على اللي كنا نقولوا فيه. par frottement avec un tissu en laine, un bâton de verre se charge positivement, on lui approche d'un bâton en plexiglas frotté, on observe que le bâton de verre et le plexiglas se repoussent. D'un bâton en ébonite frotté, on observe que le bâton de verre et d'ébonite s'attirent. Quel est le signe de la charge? On va chercher le signe de charge du bâton de plexiglas et de l'ébonite. Donc, je la réponse, mais avec justification. Vous allez justifier la réponse. Allez-y. Le signe de la charge du bâton plexiglas est positif. Et positif. La justification? Car les deux bâtons se reposent. Oui. Quelqu'un d'autre peut nous donner une autre réponse? Monsieur? Oui. Monsieur. On a que le bâton de verre et le bâton de plexiglas se repoussent, c'est-à-dire les deux bâtons ont la même charge. Voilà. Et on sait que le verre a une charge positive, alors le plexiglas porte une charge positive. Voilà, et dans la deuxième expérience, on a le bâton de verre et le bâton d'ébonite s'attirent, c'est-à-dire les deux bâtons ont des charges différentes. Et comme le bâton de verre a une charge positive, alors l'ébonite a une charge négative. C'est bien, Marie. Donc, حتى الباقي يعطيكم الصحة زادة. Donc, on continue. On approche les bâtons maintenant, les bâtons de plexiglas du bâton d'ébonite. Précisez s'il y a attraction ou répulsion, avec justification aussi.
quand on approche le bâton de plexiglas du bâton d'ébonite, il réalise une attraction. Car on connaît que le plexiglas et le bâton de verre ont le même charge, c'est-à-dire une charge positive. Et l'ébonite a une charge résineuse. Donc, C'est-à-dire négatif. Négative. Voilà. Donc, il y a une attraction. Voilà, c'est bien. Quand on sait que le verre a une charge électronique positive et de l'expérience numéro 1 aussi, on sait que l'ébonite a une charge négative. Donc, puisqu'ils ont deux charges différentes, alors ils s'attirent. Donc, il y a une attraction. Voilà, c'est bon. اما حاجه برك مريم مش لازم نجبدوا الفير على خاطر الفير خدمنا به في الكيستيون نيميرو 1 خاطر نورمالمون كيستيون 2 سي ديدكسيون من الكيستيون نيميرو 1 دونك احنا ولينا نعرفوا انه بليكسي غلاس اللي شارجي بوزيتيفمون ليبونيت اي شارجي نيجاتيفمون دونك احنا لا ريبونس نتاعنا باش تكون بويسكو لو بليكسي غلاس اي شارجي positivement, l'ébonite est chargée négativement, donc il y a une attraction puisque deux charges de signes différents. D'accord? Maintenant, on va parler de différents modes d'électrisation. Donc, je vais commencer par électrisation par frottement. Électrisation par frottement. Donc, l'électrisation par frottement, on a déjà vu l'expérience numéro 1. Donc, on va expliquer شوية بركة, mais احنا شفناها الكل كي. Donc, l'électrisation par frottement résulte d'un transfert d'électrons d'un corps à un autre corps. Un corps chargé positivement possède un défaut de charge, c'est-à-dire perte d'électrons. Un corps chargé négativement possède un excès de charge. Donc, في الفروتمون هو انه عندي un corps, on va supposer انه هذا اللين, وعندي هذه الباجيت نتاعي اللي احنا باش نعملوا لها الفروتمون تاعنا. نعرفوا انه الماتير اي نوتر. ايش معناها نوتر؟ معناها elle existe autant de charges positives que de charges négatives. معناها قد ما عندنا دي شارج بوزيتيف قد ما عندنا دي شارج نيجاتيف. كيف هنا قد ما عندنا دي شارج بوزيتيف قد ما عندنا دي شارج نيجاتيف. au cours du frottement شنو اللي يصير؟ هو انه un corps va arracher les électrons d'un autre corps. دو ريمارك لازمكم تحطوهم في بالكم ما تنسوهمش بالكل. راهو الترانسفير يوقع او نيفو دو شارج نيجاتيف. البلوس ما تتمسش، البلوس ما تتحركش. دونك اذا كان ان كور فا غاني، دونك هنا باغ اكزومبل اون فا بروندر انه الباجيت فا اراشي لي زيليكترون في السونس هذايا. دونك فا اراشي لي زيليكترون في السونس هذايا. شو يولي عندنا؟ شو يولي هنا عندنا؟ دي زيليكترون زايدين في المقابل، دونك هذوما ما عادش باش يكونوا موجودين عندنا. باش يولي عندنا هنا عندنا كان لو بلوس. شو نقولوا هنا؟ نقولوا الكور هذايا ولا عنده un défaut de charge. Donc le corps, on va l'appeler هذا corps A. Le corps A يولي عنده un défaut de charge. واللي يكون عنده un défaut de charge يولي chargé positivement. في المقابل الباجيت هذه elle sera chargée négativement. علاش؟ خاطر شوف عندها plus ou moins vont s'annuler, moins ou moins يولي عندها un excès de charge. Lorsqu'elle possède un excès de charge في الحالة هذيك شو يولي عندنا؟ يولي donc يولي un excès de charge, donc يولي عندنا gain de charge. Donc les deux phrases اللي نحب نقولهم هما un corps chargé positivement possède un défaut de charge perte مربوطين مع بعضهم. positif défaut perte، وهنا négatif donc négatif excès et gain. واضح؟ Maintenant on va passer au deuxième mode d'électrisation. Donc le deuxième mode d'électrisation, donc électrisation par contact. في l'électrisation par contact, donc نشوفوا هنا عندي une boule وعندي une baguette. Donc une baguette en verre frotté chargée et en contact avec une boule de pendule initialement neutre. البول هذه initialement neutre ما هيش chargée، وبالنسبة للباجيت elle est chargée. تفضل ياسين. الباجيت هي منصلة فيها ديزيلكترون. تحكي على فيها ديشارج منصلة. تحكي على l'électrisation par هذه. الفروتمون. نرجع للفروتمون. دونك سي تري بيان، هو كيستيون مهم برشا خاطر لا ديفيرونس بين. نرجع لهنا. دونك في الالكتريزاسيون بار فروتمون يلزم لي دو كور يكونوا انيسيالمون نوتر، ما همش شارجي. معناها الكور ا والباجيت يكونوا نوتر. هذاك علاش هنا عندنا اوتون. اش معناها نوتر؟ اوتون دو شارج بوزيتيف كي دو شارج نيجاتيف.
اوتون دي شارج بوزيتيف قد البوزيتيف قد النيجاتيف، الاثنين عندهم يكونوا نوتر، دونك قد ومن بعد يوليو الاثنين شارجي في الفروتمون، واحد يولي شارجي بوزيتيف والاخر يولي شارجي نيجاتيف. هذا بالنسبه للفروتمون. بالنسبه للكونتاكت مانتنون، بالنسبه للكونتاكت سي بون ياسين ولا؟ سي بون. بالنسبه للكونتاكت لا، دونك اون باغيت اون فير فروتي، كي نقول فروتي معناها شارجي، اي اون كونتاكت افيك اون بول دو بوندول انيسيالمون نوتر. دونك بالنسبه للكونتاكت واحد شارجي والاخر ماهوش شارجي. دونك هنا عندي البول هذه الزرقاء نون شارجي الي نوتر، وبالنسبه للباغيت الي شارجي. هنا عندي تنجم تكون شارج بوزيتيف كيما تنجم تكون شارج نيجاتيف. باهي في الاكسبيريونس شنو اللي يصير؟ هو اني كي نحطهم اون كونتاكت مع بعضهم بعد مده ان دوري قصير، شنو اللي يصير؟ نشوفوا الشيما الثاني انه توقع بيناتهم اون ريبولسيون، توقع بيناتهم اون ريبولسيون. حسب رايكم شنو اللي صار او كور دو سو كونتاكت؟ اليزي، شكون اللي كان يتكلم؟ Oui, monsieur, j'ai une réponse. وي اليزي. Donc, à mon avis, la baguette a chargé la boule d'une même charge, d'un même type de charge, négatif ou positif. Oui. Alors, puisqu'ils sont d'un même type, ils se repoussent. داكور سي بيان مريم. اول حاجه نجم نقولها هو انه الكور اللي كان ناتر اللي هو لابول ولا هو بيدو شارجي، ولا ريبولسيون نو مونتر انه لو دو كور ولا عندهم نفس الشارج. دونك وهذه خاصيه l'électrisation par contact. Donc l'observation juste après le contact la boule est repoussée, puisqu'il y a répulsion la boule est devenue électrisée et porte deux charges électriques du même signe qui est celui du bâton de Brownian. Donc c'est le phénomène de l'électrisation par contact. وهذا اللي يخلي اختلاف بين l'électrisation par frottement et l'électrisation par contact. Par frottement corps A يكون chargé positivement, corps B يولي chargé négativement, alors que par contact les deux corps portent le même signe de charge. Donc conclusion, quand un corps électrisé A est en contact avec un corps B initialement neutre, ce dernier s'électrise et devient porteur d'une charge de même signe que celle du corps A. هذا بالنسبة l'électrisation par contact. Maintenant, on va parler du troisième mode d'électrisation, c'est l'électrisation par influence. Donc, في l'expérience, on va utiliser un appareil اللي احنا نسميها l'électroscope. C'est un dispositif qui permet de montrer si un corps est chargé ou non. Donc, avec un schéma بالنسبة l'électroscope نتاعنا. Donc, on va prendre un autre schéma. Donc, il est formé d'un plateau ou boule métallique, un tige métallique, deux feuilles d'aluminium ou d'or très minces ويكونوا هذوما initialement neutres ما همش chargés. وكي نقول كلمة initialement neutre توجور لازمنا نخمو autant de charge positive que de charge نيجاتيف، ديما قد البوزيتيف قد النيجاتيف. اذا ولا شارجي معناها فما حاجه غالبه، دونك يا اما يكون اكسي دو شارج والا ديفو دي شارج، معناها النومبر دو زيلكترون زايد والا ناقص. وبالطبيعه فما ان كاج دو اونفير دونك باش يحمي المونتاج نتاعنا. دونك بالنسبه لشنو يصير هنا، باغ اكزومبل اون فا بروندر ليكسبيريونس هذه. دونك عندنا اون باغيت اون بي في سي كي شارجي نيجاتيفمون. نعرفوا انه هذا il est initialement neutre. initialement neutre. كيف les feuilles sont initialement neutres, mais النيجاتيف شو باش تعمل؟ elle va attirer les charges positives et repousser les charges négatives. donc elle attire les charges positives. هذاك علاش les charges positives يقعدوا على البلاتو. par contre les charges négatives ميغر vers les deux feuilles. ولي دو فوي يولي عندهم نفس الشارج نيجاتيف. شنو يوقع بيناتهم؟ توقع بيناتهم اون ريبولسيون. يوليو شارجي لو دو فوي دو اونور يوليو شارجي نيجاتيفمون. نفس الشيء هنا سي اون برون اون باغيت شارجي بوزيتيفمون. دونك الباغيت بوزيتيف شنو تعمل؟ بوزيتيف فا اتيري لي شارج نيجاتيف وفي لي فوي يقعدوا دي شارج بوزيتيف. دونك دو شارج بوزيتيف توقع بيناتهم اون ريبولسيون. دونك في لوبسيرفاسيون le bâton électrisé attire les charges négatives en surface. Comme la tige est neutre, seules les charges positives apparaissent sur les feuilles qui seront chargées positivement. Elles se repoussent. Les feuilles ont été électrisées sans contact avec les bâtons. هذاك علاش سميناه il s'agit d'une électrisation par influence. علاش؟ على خاطر ما فماش contact بين الباغيت واللي دو feuilles. Donc conclusion, l'électrisation par influence résulte de la dissymétrie de la répartition de électrons dans un corps lorsqu'il subit l'influence d'un corps
chargé. Donc, en résumé, on a 3 modes d'électrisation, par frottement, par contact et par influence. Donc, on va passer maintenant à l'interprétation microscopique du phénomène d'électrisation. دونك في الانتربريتاسيون ميكروسكوبيك معناها الحاجات اللي ما نشوفوهاش بالعين. دونك هذا الشيما باش نحكي على الفروتمون هو اللي يلخص الحكايه الكل كامل. نرجع هنا في الفروتمون. شوفوا هنا قلنا بالنسبه لنا لان الكتريكمون نوتر دونك اوتون دي شارج بوزيتيف كي دو شارج نيجاتيف. دونك قد ما عنده دي شارج بوزيتيف قد ما عنده دي شارج نيجاتيف اللي هما لي زيليكترون. نفس الشيء بالنسبه للبي في سي. دونك اوتون دي شارج بوزيتيف كي دو شارج نيجاتيف. فما دي كور كابابل d'arracher des électrons اللي هما مثلا بي في سي va arracher les électrons de la laine. Donc, il y a les électrons sont transférés vers le PVC. شو يولي عندنا هنا؟ donc يولي عندنا نقص هنا. donc نقولوا un défaut de charge في اللين ويولي عندنا excès de charge في ال PVC. remarque très important يلزمكم ما تنساوهاش راهم البوزيتيف ما يتحركوش. les charges بوزيتيف ما يتحركوش. راهو الربح والخساره يوقع au niveau de charge نيجاتيف. تو نرجعوا شويه بعدين في الدرس الجاي واللي بعده باش نحكيو على الاتوم اللي هي الذره وقريتها في النافيام اني. الشارج بوزيتيف هو اللي موجود في النواه موجود في النويو. الشارج نيجاتيف هما اللي دايرين به. دونك خدمتنا الكل على لي زيليكترون مش على الشارج بوزيتيف. دونك لا ماتير رونفيرم دو تيب دي شارج الكتريك. لا ماتير اي نوتر دونك elle possède autant de charges positives que de charges négatives. دونك هذا الكلام اللي كنا نقولوا فيه. si la charge de ce corps est positive donc ce corps a perdu des électrons. معناها بالنسبه لنا اللان بعد اللي خسر لي زيليكترون تاعي يولي شارجي بوزيتيفمون. واحنا بكره اش قلنا ديفو دي شارج اوتوماتيكمون شارج تولي بوزيتيف. دونك اون دي كيل بوسيد ان ديفو دو شارج. سي لا شارج دو سو كور اي نيجاتيف سو كور a gagné des électrons donc on dit qu'il possède un excès de charge. donc notion de charge هذا زاد ممكن ما تعمقتوش فيه برشا عملنا. دونك هذه حاجه جديده. دونك لا شارج الكتريك احنا قلنا تو الكور وقت اللي يولي شارجي شو يولي il porte une charge électrique. cette charge on va le noter Q. donc la charge électrique est une grandeur mesurable. elle peut être positive ou négative suivant الكور نتاعنا est chargé positif ou bien négatif. on la note Q. elle est exprimée en colonne du symbole C. La plus petite particule chargée qui porte la charge élémentaire est appelée électron. l'électron اللي احنا بكره نقولوا يربح électron يخسر électron هذاك بالنسبه لنا il porte une charge élémentaire. اصغر quantité de charge portée par une particule. donc il porte la charge اللي هي قداش Q égale moins E. donc l'électron il porte une charge négative moins E égale moins 1,6 10 moins 19 coulomb. exemple par exemple احنا قلنا بكري فما un transfert d'électrons بين un corps et un autre corps. un corps a perdu un électron. donc il est chargé positivement. donc il porte une charge positive. في الحالة هذه كيفاش نحسبوا الكونتيتي دو شارج نتاعو Q égale puisque il est chargé positivement donc on va écrire plus. donc la quantité doit être positive. N fois E. avec N هي النمبر d'électrons perdus وال E هي la valeur absolue de la valeur élémentaire de la charge élémentaire اللي هي 1,6 10 moins 19. واضح؟ donc on va commencer par l'application. إذا ما كان ما عندكمش دي questions c'est bon. donc في l'application donc un corps باش نخليكم شويه وقت كان تاع 30 سكوند باش تجاوبوا وبعد تعطوني la réponse. اما toujours la réponse doit être justifiée. donc un corps A frotté avec un tissu en laine et attiré par les bonites électrisées. figure 1. Petit a, quel est le mode d'électrisation du corps A? Petit b, quel est le signe de la charge électrique portée par A? Sachant que les bonites électrisées portent une charge électrique négative et justifiée. Donc, nous allons les questions numéro 1, petit a et petit b. Réponse? Monsieur? Oui, Mariam. Oui. Allez-y. Petit a, quel est le mode d'électrisation du corps A? Par contact. Par contact. Par contact. Par contact. Attends. Non, par frottement. Par frottement. Ah, ok. Donc, oui, c'est par frottement. خاطر نقراو les données. Un corps a frotté. Frottement. Donc, puisqu'il a dit qu'un corps a frotté, donc l'électrisation du corps A est par frottement.
ما خاطر الكور ا ما صارش معك كونتاكت مع ان اوتر كور، راهو الكونتاكت يلزم دو كور، واحد شارجي وواحد نون شارجي بار فروتمون. دونك بالنسبه لنا ان كور ا، الكور ا اي شارجي بار frottement. Petit b. Petit b, quel est le signe de charge électrique porté par A, sachant que l'ébonite électrisée par une autre porte une charge électrique négative? Monsieur. Mariam? Le corps apporte une charge positive, car il y a une attraction. On sait dans l'attraction, deux corps s'attirent lorsque Oui, c'est bien Aziz de charges aussi. différentes. Et puisque l'ébonite a une charge négative, alors le corps a une charge positive. C'est bien Mariam. Aziz, la réponse doit être toujours justifiée. Hein? Ben, on passe. Donc, le corps A attire maintenant un autre corps B électrisé. Donc, on parle de la figure 2. Donc, quel est le signe de la charge électrique portée par B? Justifié. Donc, corps A initialement chargé, corps B initialement chargé. Donc, on a approché les deux corps. On remarque qu'il y a attraction. Donc, quel est le signe de charge porté par B? Yassine. Le corps A attire un autre corps B électrisé, c'est-à-dire que les deux corps ont des charges électriques différentes. Puisqu'on a que le corps A a une charge électrique négative, positive, c'est-à-dire le corps B a une charge électrique négative. C'est très bien Yassine, c'est bien. موافقين الجماعة كل ولا؟ Oui. Oui. On passe. Maintenant, que se passe-t-il si on approche le corps B de l'ébonite électrisé? Et il y a une répulsion, Répulsion, pourquoi? car ils sont deux corps qui ont deux charges, une même charge négative. Oui. Donc, puisque عندهم الاثنين نفس الشارج, donc يوقع بيناتهم une répulsion. Troisièmement, le corps B touche un troisième corps C non électrisé. Le corps C devient alors électrisé. Quel est le mode d'électrisation du corps C? Par contact. Électrisation par contact. Par contact. Yassine, le mode d'électrisation par contact, puisque B touche le corps C. Alors que dans la question numéro 1, corps A frotté, donc il compte par frottement. D'accord? Donc, expliquez comment le corps C devient-il électrisé en précisant le signe de sa charge électrique. C porte une charge électrique négative, car le corps B lui transmet la charge négative par contact. خاطر نعرفوا احنا في l'électrisation par contact, un corps électrisé, un corps non électrisé, le deux devient chargé de même signe. Donc, إذا كان le B est chargé positivement, par contact, C devient chargé aussi positivement. D'accord? D'accord. C'est pouvez-vous répéter la dernière? هنا قال expliquer comment هنا يحكي على الفينومين دو contact. شنو اللي يصير في l'électrisation par contact? في l'électrisation par contact, lorsque les deux corps, le B qui est chargé positivement, touche le corps C initialement neutre, donc C devient chargé et il va porter la même signe de charge que B. Puisque B il est chargé positivement, donc C devient porteur d'une charge positive aussi. واضح؟ سي بون الناس الكل فماش كيستيون بالنسبه للابليكاسيون 1. الاولى بالكل في الكور ما فهمتش بالكدا علاش فروتمون. علاش فروتمون؟ شوف لينونسي، اقرا معايا لينونسي. ان كور ا فروتي يعني بورت ديليكتريساسيون. اي ان كور ا فروتي معناها الكور ا دوفيان شارجي سويت او فروتمون. وديجا هنا وضحها في لينونسي، قال لك كور ا فروتمي. لو كان حب يقول لك اللي هو بار كونتاكت راه هنا اش قال؟ قال لو كور بي توش ان تروازيام كور سي. شوف تروازيامون ولا لو كور بي توش ان تروازيام كور سي. هنا نولي نحكي على الكونتاكت. داكور؟ مش في بالي ديما كي تبدا الكور مثلا محطوطه في بوندول الكتريك يعني بار كونتاكت. انا
لا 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 غلط يعني مش لا مش بالضرورة. لا مش بالضروره صحيح. انا نجم الآ نجم نعمل لها فروتمون، حتى هي بول نجم نعمل لها فروتمون. فروتمون راهو تنجم آه. تعمل بور نامبورت كال كور نوتر. داكوردو. مم. Allez-y, on passe. Donc, Monsieur, oui. dans la dernière question, Allez. c'est par contact. Si il y a un frottement, va avoir une charge électrique négative, فروتمون بين شكون وشكون؟ من B ou C. بين البي والسي. معناها اذا كان باش نعمل فروتمون بين البي والسي، اول حاجه تفهمنا في حاجه انه الفروتمون لازم نعملوه بالنسبه لدو كور نوتر، مش واحد شارجي وواحد نون شارجي. داكوردو. Oui. دونك Donc c'est الكونتاكت impossible ici. Impossible ici. لا لا ما نجموش نعملها على خاطر هو ديجا انت وقت اللي باش تعمل الفروتمون عملت الكونتاكت. الفروتمون هو عباره على كونتاكت هنا باش يولي. انت في اللحظه اللي باش تعمل فروتمون عملت كونتاكت بيناتهم، دونك يولي فينومين دو كونتاكت. فينومين دو فروتمون ما نحكيو عليه كان وقت اللي يكونوا لو دو كور سون نوتر، واحد باش ياخذ لي زيليكترون من الاخر. دونك فما كور كي فا غانيي لوتر فا بيردر لي زيليكترون. واضح مريم؟ واضح. Merci beaucoup, monsieur. Donc on va passer maintenant aux deuxième application. Donc oui, Yacoub. Un corps A est chargé positivement. À l'approche d'un autre corps B chargé, il y a attraction. Quel est le signe de la charge du corps B? Justifiez la réponse. Il y a une attraction, monsieur. A est chargé positivement, c'est-à-dire que B est chargé négativement. نزيدها في الجستيفيكاسيون نقولوا لورسك دو شارج دو ميم سيني. هنا عندنا دو شارج دو سيني كونترير، دونك دو شارج دو سيني كونترير ساتير. دونك زيدها في الريبونس تاعك تولي كامله الريبونس تاعك. داكوردو. دونك كيلكان دوتر يعطينا ريبونس كامله توا. Monsieur, Allez-y. puisqu'il y a une attraction et A est positif, alors B porte une charge électrique négative, car on sait que lorsque deux charges de signe contraire s'attirent. C'est bien, Marie. Donc, allez-y, on passe à question 2. Donc, le corps A est maintenant mis en contact avec un corps C électriquement neutre. Le corps C devient-il chargé? Si oui, que sera le signe de sa charge? في البي بي on va répondre A ou B مع بعض. Qu'appelle-t-on ces modes d'électrisation? Yassine. Le corps A est maintenant mis en contact avec un corps C électriquement neutre, c'est-à-dire que le corps A va transmettre la charge électrique positive. Bon, Yassine remarque الأولى هو احنا تفهمنا انه ما فماش ترانسفير دو شارج بوزيتيف، لي بوزيتيف ما يتحركوش من بلاصتهم. معناها اذا كان باش نحكي بالربح والخساره والترانسفير راهو نحكي او نيفو دي زيليكترون، معناها دو شارج نيجاتيف اللي يتحركوا من كور لانوتر كور اخر راهو شارج نيجاتيف، لي بوزيتيف ما يتحركوش من بلاصتهم. هذه حاجه الاولى. حاجه ثانيه في الكونتاكت قلت لي فما ان ترانسفير، راهو مش بالضروره يكون ان ترانسفير، خاطر مثلا كي يكون بار اكزومبل ناخذ اكزومبل سيبوزون، خلينا تو نخرجوا من الاكزرسيس شويه نفسروا بعد نرجعوا للاكزرسيس. عندنا الا والسي. الا مانتنون الي شارجي، الشارج نتاعو الي بوزيتيف، الي بوزيتيف، والسي انيسيالمون نوتر. دونك شنو اللي باش يصير هنا؟ انه السي هو اللي باش يعطي لي زيليكترون للأ ويولي الاثنين شارجي بوزيتيفمون. دونك هذا بالنسبه لنا بار اكزومبل عنده شارج بوزيتيف، وهذا بالنسبه لنا الكور اون كونتاكت باش نحط معاه ان اوتر كور انيسيالمون نوتر، والكور انيسيالمون نوتر باش يكونوا دي شارج بوزيتيف ودي شارج نيجاتيف. باهي اللي باش يصير هو انه البوزيتيف هذوما فون اتيري النيجاتيف هذوما، دونك النيجاتيف باش يكونوا في السونس هذايا. دونك تنحي انت النيجاتيف من هنا شو باش يقعد هنا؟ النيجاتيف هذوما فون انولي البوزيتيف هذوما الاثنين، باش يقعد هذا بوزيتيف الاولاني بوزيتيف والثاني نيجاتيف. دونك ترانسفير وقع من السي للأ. ينجم يكون العكس، يكون هذا شارجي نيجاتيف وهذا شارجي نوتر. فهمتوا فاش نقصد ولا؟ وي فهمنا مشي. واضح. دونك هذا بالنسبه للكونتاكت. معناه كي تقولوا لي انه فما ان ترانسفير من السي للأ ولا من الأ للسي، راهو ماهوش قاعده انك تتعدى من السي للأ ولا من الأ للسي. دونك اون باس مانتنون او كيستيون المهم برشا اللي هو الكيستيون سي. Monsieur, je peux répondre. Allez-y, Mariam.
Nous n'avons pas répondu à la question A et B. اليزي ام لا ما جاوبني هو اما عاود مش مشكله عاود باش نصلحه دونك اليزي. AC devient chargé d'une charge électrique positive. Le mode d'électrisation est par contact. Et par contact. Donc, on passe aux questions C. Donc, y a-t-il un échange d'électrons? Si oui, dans quel sens? De A vers C ou de C vers A? Qui va la question C? Oui, monsieur. Allez-y. Mariam. Il y a un échange d'électrons de C vers A. Car A est positif, il ne peut pas changer des électrons positifs. Oui, mais justification, mais choix. Yacoub. Je n'ai pas bien compris. Question أنا ومنه. C'est comme c'est شوف الكستيون سي باهي في الكستيون سي اش قالوا؟ قال ياتيل ان ايشونج ديليكترون. احنا اتفقنا في الالكتريزاسيون، قلنا في الالكتريزاسيون سواء كانت بار فروتمون ولا بار كونتاكت ولا بار انفلونس فما ان ترانسفير ديليكترون، فما ان ايشونج دي زيليكترون، وخاصه في الفروتمون معناها دي زيليكترون فا باسي دان كور ا فير ان كور بي. دونك هو السؤال نتاعو اش قال هنا؟ قال فما ايشونج ديليكترون ولا لا؟ نورمالمون باش نقولوا وي بويسكو سي الالكتريزاسيون الي بازي سور ليشونج ديليكترون. لو بروبليم وين maintenant؟ اسكو دو ا فير سي ولا دو سي فير ا؟ اتفقنا الساعه فما ايشونج ديليكترون ولا الساعه؟ oui. وي باهي هذا الاتفاق الاول. توا الاشكاليه وين؟ اسكو دو ا فير سي ولا دو سي فير ا؟ De C vers A. علاش؟ Car C est neutre, il porte quelques électrons négatifs. سي Porte quelques électrons négatifs. شوف باش نعطيكم لاستيوس كومون كونيتر السونس نتاع ديبلاسمون نتاع لي زيليكترون سواء كان بار فروتمون بار كونتاكت ولا بار انفلونس. ديما نغزروا للكور اخر كور ولا شارجي. احنا بالنسبه لنا اخر كور شارجي شكون؟ C. سي. سيني دو شارج نتاعو شنو؟ Positif. بوزيتيف. واحنا قلنا في الديبي نتاع الكور نتاعنا اش قلنا؟ قلنا وقت اللي يكون شارجي بوزيتيف مو معناها عنده ان ديفو دي شارج هيك ولا؟ Oui. معناها il a perdu des électrons. Oui. معناها هو اللي خسر لي زيليكترون. معناها لي زيليكترون منين لمنين مشاو؟ مشاو للA. مشاو للأ. دونك سونس دي ترانسفير منين لمنين؟ مشي للA. من سي للأ. واضح؟ فهمتوا كيفاش نعملوا ولا؟ توجور ديما في الكيستيون هذايا كي بتجاوبوا عليه ديما خذوا اخر كور ولا شارجي. اخر كور ولا شارجي نشوفوا الشارج نتاعو. هنا في الكان تاعنا سي كان الكتريكمون نوتر ولا شارجي معناها هو اخر كور ولا شارجي. سي البورت ان شارج بوزيتيف. بويسكي البورت ان شارج بوزيتيف دونك البوسيد ان ديفو دي شارج معناها هو خسر لي زيليكترون. مادام خسر لي زيليكترون معناها لي زيليكترون مشاو من سي للأ. وي محمد امين لي شارج لي زيليكترون ما فماش اول حاجه ما نسميهمش لي زيليكترون بوزيتيف. لي زيليكترون توجور سون نيجاتيف. البوزيتيف تو ان شاء الله تشوفهم عام الجاي في الدوزيام اني هما دي بارتيكول موجودين في النويو عندهم اسم اخر اما مبدئيا بالنسبه لكم السنه نقولوا دي شارج بوزيتيف. ورد بالك تقول لي زيليكترون بوزيتيف لي زيليكترون توجور سون نيجاتيف. واضح؟ سي بون الكيستيون سي ولا؟ Oui, monsieur. دونك سي بون دونك توجور اذا كان تحبوا تعرفوا السونس تاع لي شونج تاع لي زيليكترون ديما خذوا اخر كور شارجي سيني نتاعو شوفوا عنده ان ديفو والا ان اكسي. كان ديفو نقولوا راهو بيرت. البيرت معناها يخسر معناها هو اللي باش يعطي لي زيليكترون فير لوتر كور. اذا كان هو شارجي نيجاتيفمون معناها باش يكون عنده اكسي دونك il va gagner لي زيليكترون معناها هو اللي باش ياخذ لي زيليكترون يوليو السونس من الأ فير سي. انت والسيني نتاع واضح؟ اذا كان ما فماش كيستيون على ليكزيرسيس هذا نتعداو لابليكاسيون سويفونت. نتعداو monsieur. D'accord, نتعداو. Donc, application 3. Un bâton d'ébonite frotté par la fourrure acquiert une charge Q qui est égale à moins 4,8 10 moins 19 coulombs. Donc, charge portée par l'ébonite بعد le frottement هي moins 4,8 10 moins 19 coulombs. Premièrement, donner la définition d'électrisation. Le bâton d'ébonite a-t-il gagné ou perdu des électrons? Déterminer le nombre d'électrons gagnés ou perdus par les bâtons d'ébonite. On déduire le nombre d'électrons gagnés ou perdus par la fourrure. خليو شويه وقت باش الجماعه الاخرين يخدموا شويه معنا. دونك خاطر مانيش نسمع فيهم وما تدخلوش معنا دونك خليهم شويه وقت ومام طون الباقي يخدموه وبعدها ناخذوا لي ريبونس مع بعض.
L'électrisation se forme de 3 types. Frottement par contact ou influence. مريم لحظه. دونك هنا السؤال قال دوني لا ديفينيسيون. ما قالش quels sont il n'a pas demandé le mode de l'électrisation. L'électrisation, il doit changer des charges électroniques entre deux corps. عطينا ديفينيسيون مريم من الاول وحكيت عليها، عطيتها انت ديفينيسيون وقتها قلنا باش نبدلوا فيها شويه. قلنا ان كور الكتريزي ايت ان كور كي بورت دو شارج الكتريك. بورت دو شارج الكتريك. فوالا. وقلنا نجموا نزيدوا لها كلمه كابابل سويت ان فروتمون كابابل داتيري دو كور ليجي. دونك هذه الديفينيسيون اللي جاوبتني به الاولاني هو هذاك كي يسالك يقول لك كيل سون لي مود ديليكتريزاسيون. في لي مود ديليكتريزاسيون عندنا ثلاثه اللي هم الكتريزاسيون بار كونتاكت بار انفلونس اي بار فروتمون. Oui. D'accord. نقولوا راهو l'électrisation c'est un transfert des électrons, transfert de particules négatives, transfert d'électrons négatifs. البوزيتيف ما يتحركوش. راه شوف هو لو كان ندخل شويه في الدروس الجايه باش تقراوهم في الشيمي اللي قريتوه انتم شويه في النوفيام اني قريتوا الذره. الذره متكونه من نواه ويدوروا به لي زيليكترون. النواه هو اللي شارجي بوزيتيفمون ولي الكترون هم اللي يدوروا اوتور دي نوايو. دونك الربح والخساره باش يوقع او نيفو دي زيليكترون اللي هما شارجين نيجاتيفمون. البوزيتيف ما يتمسش. معناها ما تقول ما تجيش في الدرس هذايا تقول لي راهو ربح شارج بوزيتيف ولا خسر شارج بوزيتيف. راهو الربح والخساره ما يوقع كان او نيفو دو شارج نيجاتيف. داكور. allez-y. Le bâton d'ébonite a perdu des électrons car Q égale à moins 4,8 fois 10 à la puissance moins 19 coulomb. هنا واضح الريزونمون كيفاش باش نعملوا. ننطلقوا من الدوني اللي عطاها لنا. الدوني قال كيو ايغال موان 4,8 10 موان 19 كولون. دونك لا شارج كيو كيفني هنا الي نيجاتيف. وحنا قلنا لورسكو لا شارج اي نيجاتيف دونك il possède un excès de charge. و celui qui possède un excès de charge donc il a gagné. donc les trois mots clés شنو هم؟ نيجاتيف excès gagné. في المقابل بوزيتيف ديفو بير. واضحين الكلمات. دونك هنا عندي الكيو اللي نيجاتيف دونك il possède un excès de charge donc il a gagné des électrons. Question 3. Déterminer les nombres d'électrons. Troisièmement, déterminer les nombres d'électrons gagnés ou perdus par les bâtons d'ébonite. Oui. Monsieur, je peux répondre? Allez-y, Marie. Pour le nombre égal à Q sur E. Le nombre égal à Q sur E. Q sur E. Allez-y. كمل لي جوست على خاطر باش نشوف حاجه. Allez-y. عاوز لي بالارقام. الكيو قداش؟ Moins 4,8 fois 10 à la puissance de 19, moins 19 sur moins 1,6 fois 10 à la puissance moins 19. C'est bien. Donc هي الاشكاليه ساعات هنا الغلطه ديما في السينيو موان. دونك ردوا بالكم من الموان. دونك نومبر توجور بوزيتيف. دونك نجموا احنا نكتبوا انه لا شارج كيو ايت ايغال ان فوا او باسكو اللي شارجي نيجاتيفمون دونك باش تحط له موان. باش تولي من هنا خاطر الانطلاقه نتاعك تبداو تكتبوا كيما هكا كيو ايغال موان ان فوا او. خاطر اذا تكتبوا كيو ايغال ان فوا او باش تطلع لك سينيو موان بعد. دونك بويسكو اللي شارجي نيجاتيفمون نكتبوا كيو ايغال موان ان فوا او كي ايت ايغال موان 4,8 10 موان 19. هوني الموان تتنحى مع الموان وتولي الان ايغال 4,18 10 موان 19 على او. اما اذا ما تكتبش الموان باش يولي يطلع لك النومبر كي نيجاتيف. داكوردو. Donc, quatrièmement, maintenant, on déduit les nombres d'électrons gagnés ou perdus par les fourrures. احنا في الكيستيون 3 on a déterminé le nombre d'électrons gagnés ou perdus par les bonites. وهنا كتبنا في الكيستيون gagnés ولا perdus باش ما ناثرش على الكيستيون اللي قبله. احنا في السؤال الاول قلنا الى gagnés هيك ولا معناتها في الكلام الكل كيف شو اللي الكيستيون يتبدل. لي باتون الكيستيون 2 لي باتون دي بونيت a-t-il gagné des électrons شو اللي gagné. في الكيستيون 3 déterminer les nombres gagnés. في الكيستيون 4 باش يولي لي نومبر بيردو. واحنا قلنا في الفروتمون سي ان ترانسفير ديليكترون. معناه اذا الكور الاولاني يخسر الكور الثاني يربح. دونك اللي خسرها من الكور الاول لازم يربحها من الكور الثاني. زاد لي زيليكترون عندهم وين يمشيو. دونك سي 3 من غير ما نخموا فيها برشا. سي ان ترانسفير ديليكترون. لي زيليكترون بيردو بار الكور A gagnés par الكور B والعكس.
واضح؟ وي ياسين. شو تعود لي الكالكول، خاطر كي عملتها بالكالكولاتريس طلعت لي غلطة. طلعت لك نيجاتيف. في آخر طلعت لك في آخر نيجاتيف. الإكزرسيس. ايه طلعت لك نيجاتيف. اي باش نقول لك علاش طلعت لك نيجاتيف. هو بالنسبه لنا جست نمشي الباج، خاطر هي الاشكاليه في الاكسبرسيون انيسيال اللي باش تكتبها معايا هنا. احنا بالنسبه لنا كيو ايكال موان 4.8 10 موان 19، قلنا راهو بالنسبه لنا الشارج نتاعنا اللي نيجاتيف، هيك ولا ياسين معايا؟ باهي كيش تكتب انت كيو، كيش تكتب الاكسبرسيون تاع الكيو، كيفاش تكتبها؟ كيفاش كتبتها الاكسبرسيون تاع كيو؟ موان ان فوا او. موان ان فوا او، دونك كيو كتبتها كيو ايكال موان ان فوا او، علاش؟ على خاطر كيو نتاعنا اللي نيجاتيف، هيك ولا؟ باهي الكيو اكوا تيغال، الكيو اكوا تيغال شارج الكتريك. اي كيو اكوا تيغال هي موان 4.8 10 موان 19، شفت ولا؟ دونك تي فا رومبلاسي الكيو بالموان 4.8 10 موان 19، وعندك مغادي موان ان فوا او، شو ولات عندك؟ موان مشيرتين. واضح يا ياسين هيك ولا؟ فوالا دونك سامبليفيكاسيون بالموان، تتنحى الموان هذيك والموان هذيك، شوش تقعد ان فوا او تيغال 4.8. Et par suite, le n est quoi égal 4,8 10 moins 19 sur E, اللي هي 1,6 10 moins 19. ياسين واضح ولا لا؟ عرفت علاش طلعت لي غلطة. علاش ياسين؟ كتبتها بالغلط، ما في باليش بها 4.8 فوا 10. هذيك في بالي تبع الفاصل يعني. لا هذيك 10 موان 19 وتو يزيدوا يفسروها لكم سادة المات نتاعكم. هذيك راهي بويسونس، معناها هذيك صفر فاصل الكاتر هذاك سي الشيفر عدد 19 بعد الفاصل. باش نعملوا سامبليفيكاسيون في الكريتور نكتبوا 10 موان 19، معناها العدد الكلي كي موان 4,19. في الكيستيون 2 les bâtons de bonite a-t-il gagné ou perdu des électrons? A-t-il perdu ou gagné des électrons? Donc احنا هناك الريزولمون تاعنا ننطلقوا من الشارج نتاعنا الكيو ايكال موان 4.8 10 موان 19. دونك الكيو الي نيجاتيف، الكيو الي نيجاتيف، وقلنا لورسك الكيو الي نيجاتيف c'est-à-dire الكور نتاعنا possède un excès de charge، possède un excès de charge. lorsqu'il possède un excès de charge معناها il a gagné des électrons. معناها بالنسبه ليك روان باش نوريك لحظه بركه لي مو كلي. فوالا شوف هنا الاجابه نتاع الكيستيون 2 اللي بازي على الريمارك هذه. Si la charge de ce corps est positive, ce corps a perdu des électrons, on dit qu'il possède un défaut de charge. Si la charge de ce corps est négative, ce corps a gagné des électrons. Donc, il possède un excès de charge. نقراوها الجملة منين نحبوا احنا نجموا نقولوا اللي عنده un défaut de charge معناها elle a perdu des électrons معناها بوزيتيف، البوزيتيف perdu défaut، البيردو معناها ديفو معناها بوزيتيف. اقراها كما تحب. نفس الشيء هذوما اللي تروا مو كلي اللي يلزم تشوفهم. دونك réponse numéro 2 puisque la charge est négative donc il possède un excès de charge donc il a gagné des électrons. واضح روان؟